sadn sa miyapasad sangkoto a kandangan i ina iyan na makaoma sa doniya na giyoto skaniyan dn sa di dn khapakay ba maali. Odi na skaniyan na Arab, sangkoto a katatago iyan ko kandangan i ina iyan, na di khapakay a miyakaoma sa doniya na tig ka a baloy angka a Mranaw a lamiingirong, a di dn khapakay. Giyoto. Maana ini, na anda dn i kaoma angkoto a 9 olan, na aya kapakaliyo angkoto a manosiya na sii sa idin o Allah. Na aya pagampaganay a kalosadan angkoto a manosiya ko kapakapoon iyan sangkoto a alamul batn, na so maoma a papak o manga malaikat. Na mailay ngka a giyangkoto a wata na gomoraok. A sangkoto a kapnggoraok iyan na ilay angka angkoto a mbala a palad iyan ka kakmsn iyan. Na piyapasir oto a manga lalantas i pamikiran ko manga ulama. Na aya oto a kiyapakagoraok iyan na kagiya makapoon ka ina iyan na mapakasiyan a iniyan a damar. Na tig iyan a pmliin ka adn pn sa onaan angkoto a katatagoan rakn a mapiya i paras a darpa. Miyapakasiyan a lima niyan a damar. Miyakabkar na miyakailay sa mbarambarang a warna. Na miyakagoraok angkoto a manosiya. Na piyapasir o ino oto makakakms. Ino oto makakakms angkoto a manosiya ko kiyapakapoon iyan ko kandangan i ina iyan. Na waraan a aya kiyaadna o Allah ko manosiya na initagima iyan on a riya giyangkoto a inam sangkoto a mapiya. Sa so dn so kiyailay o wata sangkoto a mbarambarang a warna, miyakailay sa mapoti, mariga, binaning, na miyakakms. Aya mapipikir iyan na tig iyan a ina on na o ba akn bo oto khakowa, o ba akn bo oto khakowa, o ba akn bo oto khakowa. Giyanan. Miyaginetaw so manosiya sangkai a doniya na inimasad dn o Allah so langolangowan o kapakapaginetawan ko mababaloy a okoran iyan. Ka da pn a kimaadn angkai a doniya na miyapasad dn a so Allah na inimasad iyan so qadar o langowan taman. Ikan maana na paratiyayaan o manosiya a giyangkanan a okoran. Ka o di anan paratiyaya o manosiya na mataan a makapndarasag na go tanto a pkawid a akal iyan. Ka pagoton iyan a awid a akal a giyangkai a doniya na di niyan magaga. So mu'min na kinanglan na kasabotan iyan a mapiya antonaa i psagad on ko manga masa. Masa a kaloagan, nago masa a kasisimpitan, nago masa a kasasakitan, nago masa a makaawid a akal iyan. Na aya pipikiran iyan na giyoto na qadar. Ka an di makapndarasag a pamikiran o manosiya. Pikiran ka man a ibarat na da ka pn maadn sa doniya na inimasad o Allah so katamanan ko kaoyagoyag ka. Ibarat na aya bo a kabaya o Allah na makaoma ka sa doniya na dowa-dowa ka minutos na giyanan a kadn a doniya. Na adn a inimbawata a miyakaisaisa dn makakoris ka na da dn kartoni. Na kiyagtan dn a giyoto i kabaya o Allah, sampay sangkoto a kaoyagoyag iyan. Adn pman oto a taman sa misampay sa mangayad, odi na makapelaas, taman sa makapagilid sa rti, odi na giyangka a makaonot ki ina iyan, makapagonot-onot ki ama iyan, na bilag iyan si ina iyan ago si ama iyan ka miyawapat. Odi na mimamangoda, odi na pimbogag o taw. Adn pn oto a kikisang ka miyakawing na da makapira gawii na giyanan iyan so doniya, ka miyaoma angkoto a taman. So katamanan ko oman i isa na di dn a okit a ba dn a manggolawla niyan a kasompatan angkoto a kaoyagoyag iyan. Sa ibarat na kagiya skaniyan i miyasirman ko darpa odi na aya miyamayor, aya miyagobirnador, na ba kiyasompatan sa saragon angkoto a kaoyagoyag iyan a inimasad o Allah ka da dn. Odi na kagiya miyakatamok, mikawasa, na ba tig ka kiyasompatan ka di dn. Na anda dn ari kaoma niyan na kaoolitan sa papagti sa makalalaba, na pamayobay ka rano na rominsan sa tadman. Ka karaw niyan di niyan karaw i katalikod niyan ko mala i arga sa ginawa niyan. Ko manga pamilya niyan, tamok iyan ka dato si karoma niyan na miyakamblag siran. Ka adn a kiyasabapan. Adn pn oto a kokolon sa kawingan, na da pn makaway na miyakamblag siran. Papasadn o Allah so imbgay niyan rka a moriyataw. Kapira-pira i opama na miyakalala i lawas. Na taman sa miyatay na di dn makailay sa moriyataw niyan, na kagiya giyoto i kadr iyan. Ba paratiyaya kano sii. Adn pman a ba bo di pkailay ka pkairat-irat a gosok iyan ka pgdam sa asma. Na mibobobor dn a wata i karoma niyan. Adn a miyasima akn on a siyaki oto na di pkaragman on. Di manlgd, pgdam sa marata a lgd. Na si karoma niyan na giyoto i ptharo na di makapraraot a so piyotan. Giyoto i kadr iyan. Na kinanglan na mapiya antonaa dn i somagad rka na so kababaloy ngka a mu'min na slimbotawan ka ko Kadnan ka. Ka go pn so Allah na mailay niyan a di ka masosoat. Lalayon ka dn di makatrintang. Na sa maoto na magarga o pn angkoto a paratiyaya ka sii ko Allah. Pikiran ka man a igira inimplaan ka so kabais ka sa pira ka sako. Na giyoto i ptharo na sobra pn sa matosay. Na aya on na kiyatitay, kiyasikag i na go makaoma angkaya kalalano ka. Lagid kiyan so kabais ka na palaya dn a miyalpo a, di dn a makatitindg. Na kadr oto na sabar ka ko Allah. Ka o di ka sabar, na mapiya antonaa i sowaan ka a ba ngka pn a skd na poro ka na ibt ka di dn makatindg so kabais ka. Na ba ka dn sabar ka na ka makowa ko tawana sa Giyanan. Mapapasad so opama na antonaa ba ini kadr, na aya da mapasad na so simba ago so amal. So giyanan, aya maana ini, miyakapoon ka sangkoto a kandangan i ina ka, na inimasad roo so anggawta ka a pagosarn ka. Sangkaya opama na katatago ka sa giyangkaya doniya, na aya pagmbaalan ka sii, na so kaoyagoyag ka ipoon sangkoto a kobor na taman sa makaoma ka sa alongan a maori. Sii ngka pagmbaali. Na aya katimbl iyan na so ba so manga loks tano anda i inambar o taw na aya dn kalaboan na go sa piyamaroraw na aya kabarantangan. So manosiya na kinanglan na kasabotan iyan a aya bo arga iyan na so simba. Ka o mablag ko manosiya so simba, na ibt ko Allah ka madiyadi ka pn so ringay ka adn a pangkatan iyan ko Allah. A di so manosiya a mataid a mama, mataid a bai, na miyablag iyan so Kadnan iyan, na aya bo pnayaw niyan na lomiyo so niyawa niyan, na siksaan sa taman sa taman a di panginam iyan sa kipasaan iyan sangkoto a dn pmboat. Kasabotan o manosiya aya bo arga iyan na sabo sa opama na kasoatan iyan sii ko Kadnan iyan. Kna ba aya kinanglan o Allah ko manosiya na so kadato iyan. Kna o ba aya kinanglan o Allah ko manosiya na so bontal iyan. Ka aya kinanglan o Allah ko manosiya na kapangongonotan sa simbaan iyan so Allah. Pikiran ka man so Firaun. A bigan skaniyan o Allah sa kadato na aya kiyapamalampak o kadato iyan na taman sa miyakisimba, taman sa tinimo iyan so manga Bani Israil a pagtaw niyan, na piyakalangkap iyan a tig iyan a sakn i Tuhan iyo, pithamanan a mapo. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Tinimo iyan angkoto a pagtaw niyan, na piyakalangkap iyan a tig iyan a sakn i Tuhan iyo a lbi a mapo. A sii sangkoto a kiyalilidi niyan kiran sa gandaralis. Na pikiran ka man angkoto a pimbalay niyan a manga kalibonto, pyramid. Manga ator oto a sii kinowa sa Filistin. Na ininggosod iran sii sa Masr. Na da a maranti a alongan, na da a margsa oran. Da a ongos, na da a dokaw, na mitatagl iran sa ginawa iran. Ka kagiya sabap sangkoto a kararasayan iyan kiran, kapphakiilay niyan kiran angkoto a kapamamalampak angkoto a kadato iyan. Piyakimbalay niyan kiran a giyangkoto a manga pyramid. Na nggibo na miyatay sangkoto a manga Bani Israil, ka satiman a ator a malilid. Na taman sa baba na di niyan di lagasan angkoto a manga taw a di mbalay sangkoto a iptbtd a manga ator. Aya pakaisa, anda so Firaun? Na tanto a miyakasagad sa kalinaan so bangkay niyan. Go ba piya so marata i ongar a Muslim na da niyan dn pngarana so Firaun. So manosiya na kna o ba aya kinanglan iyan ko manosiya. So Allah na kna o ba aya kinanglan iyan ko manosiya na so tamok iyan. Ka so Qarun na taman sa bangkitn so doniya na da a matoon a manosiya ba lagid o Qarun a bigan o Allah sa mala a kakowasa. Ka so dn so Qur'an i miyanothol sa giya bo angkoto a manga gonsi iyan na di kkna o 70 timan a manga onta. Na si Bolkiah, ay kala a gonsi iyan. Na kona, siyaki ini a losiyot a na skaniyan i kilk sa giyangkanan a manga la building sa Makati. Ay kala a gonsi iyan. Na so Qarun, na pizagsiyan o Qur'an na wa inna mafatihahu latanu'u bil usbah. Giyangkoto a manga gonsi iyan na kpndan on so manga bbgr na tiyapsir na 70 a manga onta. Anda miyatago so Qarun, ka kagiya miyablag iyan so Kadnan iyan. Giyanan. So samanaya na giyangkaya kasisii tano sangkaya doniya, na giya pithamanan a pakawanwan a darpa angkaya katatagoan rktano ka sobra ini sa pamamaloya. Aya kasabot iron na kritikal aya darpa ka mapepeno-peno ini a panepeng. A walangalang i kapenggoro ko manosiya ko Allah sa kanggonaan iyan on ko Qur'an na ibt ka makasilay dn so manosiya. Sii bo ko sambayang a manga parado na oman sa alongan na maka-17 makapangni so oripn ko Allah sa toroan sa di niyan mablag so toroan a pn ko Allah, ka kagiya giyangkaya doniya na mapiya da ka dn pagilay na palapalay i khabimban a kasabapan sa kakhablag o manosiya sangkoto a toroan a pn ko Allah. Pnggiraw ka ko manga sambayang ka a manga parado. Ihdinas siratal mustaqim. Ina o Kadnan ami, na nggonanaa kami ngka ko giya a makaontol a giyanan so kapaginetaw sii ko kabaya o Allah. Giyanan. Aya pikiran ka na langowan a pkailay ngka a khababayaan ka na palapalaya dn oto pamakakatraining na obstacle. A o di kalimoon o Allah na margn o ba ka on makapas. Ka aya kadakl a manga taw, aya kinitolakan iyan ko Kadnan iyan na pn ko kadato iyan. Aya kadakl a manga taw a miyapakatalikod skaniyan o tamok iyan sii ko Kadnan iyan. Aya kadakl a manga taw a minisowasowa ki karoma niyan na aya niyan kiyapangongonotanan na miyablag iyan so Kadnan iyan. Aya kadakl a manga taw a miyataman ko manga wata iyan. Aya kadakl a manga taw a miyataman ko baya a ginawa niyan. So langolangon a pkailay ngka ko doniya na palapalaya dn a giyanan kasabapan sa kakhaawat o manosiya ko Kadnan iyan. Amay ka mataan a di skaniyan gonaan on o Allah sa pthaw. Alo ko man i pamikiran a mapokas tano sangkaya doniya na kna ba tano sii pkakasoy. Kna ba lagid o ibarat na kasoong sa parang, a o di ron kasoodi, na pagsoon ka taman sa kasoodan on piyapiya. Na kagiya na makasisa tano sii makasagad. Na go pn i maribat ka matay palas. Na kna ba tano pmbawataan paroman o manga ina tano. Na pkalangan tano sii sa ibat-ibat. Pkalangan tano sii sa mala a panagontaman sa andamanaya i di tano mablag sii ko lalan. Ilay niyo man, pnggiraw tano, ihdinas siratal mustaqim. Hay Kadnan ami, na nggonanaa kami ngka ko okit a makaontol. Na aya pn a piyangni ngka ko Allah a lalan a makaontol na so lalan, siratal ladhina an'amta alayhim. So lalan o siran oto a manga taw a inikalimo ka siran. Na aya piyanothol o Qur'an a manga taw a miyaginetaw siran sii ko makaontol a lalan, na pitharo o Allah, fa ulaika an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Aya makaontol so manga lalan a inokitan iran a inikalimo siran o Allah na so inokitan o manga nabi, so lalan a inokitan o manga nabi. So manga nabi na miyaginetaw siran na sii siran mikalingkagm ko wahi a pn ko Allah. Miyaginetaw siran na da siran a pangonotonot sa salakaw a bitikan a kapaginetaw. Ka sii siran dn miptharoon sa katarotop, wahi, kaoyagoyag a kabaya o Allah, na da siran dn padila siran. Ibarat na lagid o Ibrahim, ba niyan pinggolawla i makapasad sambayang na sa parinta i Namrod ago sa kokoman i Namrod, na go sa adat i Namrod na ron onot. Di ka so Ibrahim na tironan skaniyan sa kitab a bitowan sa Suhuf Ibrahim a 100 lkat angkoto a inibgay o Allah a kitab sii ko Ibrahim alayhis salam. So Musa alayhis salam, miyaginetaw skaniyan na sii romiyorad ko Tawrat. Da niyan nggolawla a iba aya kiyapaginetaw niyan na sii moonot ko Firaun, adat o Firaun, kokoman o Firaun ka di. Ibarat o Nabi sallallahu alayhi wasallam, ba niyan pinggolawla i makapasad sambayang ago so manga sahabat iyan na sa parinta o manga Yahudi sa Madinah, a manga Banu Qurayza, manga Banu Qaynuqa, ago so Banu Nadir, na ba sii kiran pagonot ago so kokoman iran. Giyangkoto a wata tano a miyataya kagiya sa Qur'an, na miyaaloy niyan angkoto a tlo a ayat, "Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun." So manga taw a di niyan ikokom ago di sii makikokom ko kokoman a initoron o Allah, na siran na manga kapir, na siran na manga zalim, na go siran na manga fasik. Di dn a ba san miyakamansukh. Na giyoto, aya manga taw a tiyoro o Allah sangkoto a lalan a makaontol na so manga nabi, paganay ron na so manga nabi, na o tolad na ka so kiyapaginetaw o manga nabi, na miyaginetaw siran na sii siran mikalingkagm ko wahi a kapaginetaw, bitikan a ikokompas ko btad o kapaginetaw a biyaloy a paraatoran sii ko opama na pirikrikban a kapaginetaw sii ko liyawaw o lopa. Sktano, anda tano imanto onot? Rilaan tano o Allah ka aya kadaklan rktano na ino ibarat na ko pmakasapira aya katharo na kagiya bnar. Aya piyanothol o Qur'an, na giyangkaya Qur'an na gii i lalan a makaontol. Na pikiran ka man a piyakapagisolan ka so wata ka, na mimbaloy a attorney, mimbaloy a judge. Aya inikokom iyan na so kokoman a inogolan a babay. Giya Lanao del Sur, na sakataw a mama na aya pantag iyan na walo kataw a bai na makapangaroma ka on sa pat, na adn pn a pat kataw a talimbagak sa terminal a pphnoloba sa kakhibisan iyan ka kagiya pphnoloba iyan sa terminal. Na sabap sa giyangkaya ibarat na kiyasopak ko Qur'an, na imanto na khatoon ka a sakataw a sondaro a Ilonggo na minominos na tlo kataw i karoma a babay a Mranaw. Asar sa kaptigsi niyan kiran, na di siran di titalaboka sa iligan. Na paraparatiyaya kano sii sa tarotop a paratiyaya ka mataan a giyangkaya pitharo akn na bnar. Giyanan. Aya oto inikalimo o Allah na manga siddiqin a pphangnin ka ko Allah sangkoto a sambayang ka, ihdinas siratal mustaqim. Aya pitharo a siddiqin na sa initoron o Allah a kitab na di dn a satiman a ba niyan on di paratiyaya, di dn a satiman on tinindgan a maratabat iyan. Giyanan. Na aya ikatlo na was-shuhada. So manga taw a kiyakalitan iran so manga ririga a rogo iran, miyangasasahid siran ko manga darpa a darpa a di karaw. Miyanalan siran sangkoto a bataloan sa ridoan, dolonan sa tmoan, na giyoto so manga taw a miyakakadg sangkoto a titho a lalan a makaontol. Giyanan. Aya ikapat a pphangnin ka ko Allah sa maka-17 sii ko sambayang a farado, na so manga salihin na so lalan a inokitan iran, na giyoto i pphangnin ka ko Allah, lalan a kaokitan. Na so miyasawad a lopa a da mitambong sa giyangkoto a babay, na iniiporon o Nabi iyan sa taman sa miyapantar piyapiya. Oriyan iyan na kominowa so Nabi sa ponit, na inigoris iyan on sa piyakapagaloyan iyan on sa taman sa tanto a miyakaloto a giyangkoto a goris a giyoris iyan. Na tiyalowan iyan so manga sahaba, na biyatiya na giyangkoto a aya a wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh. Mataan a tig o Allah a katii so lalan rakn a makaontol. Fattabi'uh, na kdgan iyo a giyanan so Qur'an. Asal da i sa ginokta so rod sa dikit tano. Inisompat o Nabi, "Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili." Piyanimpakan o Nabi sa manga lalan a manga goris a manga ito angkoto a mbalaon, na gominiraw a o ba niyo onoti a giyangkaya manga lalan a misisimpak sangkaya mala a lalan a makaontol. Fatafarraqa bikum an sabili, na masagomparak kano niyan sa mablag kano niyan ko lalan o Allah. Na giyanan samanaya, na aya dn a kadaklan na salakaw dn a lalan a miyakbg iyan. Anda sabap, na kagiya miyakapira gatos ragon ka so kiyapakaoma iyan ki aya majalan ko 1521, na initarmbng iyan so parinta Islam ko masa a kapakandadato o manga sarik, aya parinta ka giyangkaya 30 na so parinta a Qur'an. Aya pnekatn na so Qur'an ago so hadith na giyoto i mababaloy a constitution o manga andang a manga Muslim sa giyangkaya 30, ko masa da pn kabtowi angkaya opama na Pilipinas sa Pilipinas. Aya inibtho ron o manga loks tano na tlo a ngaran iyan, kapaganay ron na Mantapoli, aya ikadowa na Diyawa. Aya ikadowa na Diyawa. Antonaa oto a katharo iran a Mantapoli sa awal a Diyawa sa paganay, Oran Timor sa mona. Aya ikatlo na Oran Timor. Na so kiyakowa niyan ki aya majalan na miyada so ngaran iyan, na aya inibtho iran on na Pilipinas, ka kagiya aya kapapantagan a dato na si King Philip the Second. Na ipoon sangkoto a 1521, na aya ipta o manga ulama sa doniya na tominindg so jihad sa doniya sa taman sa di makambalingan a Pilipinas sa tangan o manga Muslim, taman sa di makambalingan sa asal iyan, aya makambabayabaya sangkaya 30 na so parinta Islam. Ka aya kokoman o agama tano na ibarat na so darpa a aya mbabayabaya on na so Islam, matatago sa tingkong a palad o manga Muslim. Oriyan iyan na miyada on magobat, miyapripis kiran so bagr iran ago so kamal iran, na aya miyakambayabaya sangkoto a darpa na giyangkoto a manga taw a miyanalain, na aya tominindg a ipta na so miyalamba a manga Muslim a mitlimbaga ko paratiyaya, na miyawajib kiran so jihad sa taman sa di makambalingan so ingd iran sa tingkong a palad iran a di makaasal sii ko asal iyan, aya makambabayabaya na so parinta. Kinanglan na giyangkaya kababaloy tano a Muslim na mapangndg tano so tindg o agama tano ka di tano makapangonotonot. Ka imanto na aya miyakabagr na da ko na jihad, ka kna ba rka pgagawa so agama ngka. Aya pakaiza na antonaa i ptharoon a agama? Ba aya bo agama na kasambayang? So Islam na piyakarayag na pat a bolawan iyan, o makatindg angkanan a pat na miyakatindg so antonaa i Islam. Aya paganay na tig iyan, "Al-Islamu dinun wa dawlatun wa shari'atun wa sayfun." Aya kon a Islam na paganay ron na din. Aya ptharoon a din na okit-okit a kapagintaw. Giyanan so simba, mapapadalm san so akida. Okit-okit a kapagintaw, ibarat na antonaa i kasoringsoring ko agama. Giyanan. Antonaa i kasiringsiringan ko agama. Antonaa i opama na kambabawata ko agama. Giyanan i din. Antonaa i pntagan o dato ago so pagtaw. Antonaa i pntagan o padagang ago so pmamasaan. Giyanan i din. Okit-okit a kapagintaw. Aya ngaran iyan na Islam. Giyanan. Na pakanganan ta, aya ikadowa Islam na dawla, parinta. Kanggobirno. Aya pnggobirno na giyangkaya Qur'an. Na aya kiyapakarayag on iyan ki iniya Said Hawa. Na so a tig iyan so Islam na aya kaibaratan iyan na lagid o pirak a mbala i tolad. So sabala on na hari, na so sabala on na korona. So a tig iyan so Islam na paganay ron na parinta, giyanan so kanggobirno. Ibarat na sii ko masa o Nabi na antonaa i gobirno niyan? Ba demokrasiya? Di, parinta a Qur'an. Miyakasambi so Abu Bakar. Antonaa i gobirno niyan? Gobirno a Qur'an. Mitondotondog so manga sahaba, mitondotondog so manga tabi'i, so manga tabi'i tabi'i, na mitondotondog so manga masa, na aya tomitindg a parinta na parinta Islam. Na aya tig iyan a Islam na paganay ron na kanggobirno. Lagid o pira ka tig iyan a koron ago hari. So a tig iyan so ingd a Muslim, na ondolon a tig iyan a manay so parinta Islam, ago ondolon so akida, na opama ka pirak so Islam iran, na pirak a mbala i sorat, na pirak a kna ba paltik. So opama na tig iyan so ingd a Muslim a madang so parinta Islam, aya bo matatago on akida, palaya dn di sambayang, na palaya dn di pamowasa, na palaya dn kadi, na palaya dn di ndiyakat. Ogaid na aya parinta iran na demokrasiya, na o pirak so Islam iran na sasabal i sorat, na ska dn i smbag o adn a pirak ka a isa ka kaba na sasabal i sorat. Ba ipmamasaan ka, aya smbag na di ka paltik. So samanay na giyangkai Islam tano sa Pilipinas, na Islam a aya paltik, ka sabap sa kagiya mada so parinta Islam. Na aya bo di paltik i paratiyaya, na so manga taw a miyailay o Allah a di imanisakay sa kapakanggoninay sa tarotop o pang-Islam, sa taman sa ron mapos so kaoyagoyag. Aya pitharo i Sayyid Hawa na tig iyan, "Man khada'a li ghairi hakimiyatillahi fahuwa mushrikun." Sadn sa taw a pzonot ko parinta a salakaw ko parinta o Allah na skaniyan na mushrik. Ba piya miyakapira na makanay, ba piya langowan a somiyagad dn Ramadan na palaya niyan dn miyatimpos, na go ba piya di dn a miyalpas iyan a sambayang, na o sii pphasiyonot a masosoat a poso iyan ko parinta o manga ridoay, na pitharo i Sayyid Hawa a skaniyan na mushrik, giyoto so katharo o Allah, "Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun." Mataan a tig o Allah o pangongonotan kano kiran na mataan a manga mushrik kano. Na giyanan a kiptharoon a akida, kinanglan a so Muslim na di niyan anan di mapangnal, ka kna ba aya bo a sangan ka na kapanasbik ago kapanambawan sa sonat. Na di ngka dn paginngkaan o antonaa i bontal a kapapagintaw ngka sii ko agama ngka. Giyangkaya manga ridoay na aya pzapngan iran ko otak o manga Muslim na giyanan, kaliwatan iran so btad iran ko kapapagintaw sa aya bo a mipanipotiyan iran na so sambayang iran ago so pasd iran. Na kagiya imanto na aya kiyapakasakit iyan na tharoon ka so bnar na madang na pkharangit rka. Sakn a ino aya pkipthoron akn a Maulana, a da ako pn khasada mangoda na tablig ako sa taman imanto na tablig ako. Na ino a madakl a pkhararangit rakn a tablig, da kagiya tharoon akn anan na kirarangitan. Na aya pakaiza, opama ka di tano ptharoon so bnar ka plokotan tano, sa ra makapapnasbik tano, ka sa ra di tano pkalpas so sambayang, na mapiya aya kokoman tano na kokoman i Pedro a da makapamopo, mapiya kasisirongan tano a parinta na parinta a balbal, na di tano dn pgtign ka ba giyanan i kiyapagintaw o Nabi. Na pngiraw ka pman a sunnah, sunnah o Nabi, sunnah o Nabi. Na aya sunnah o Nabi a tig o manga ulama sa doniya, na so Qur'an ko kabaloy niyan a parinta, na go aya mabaloy a kokoman a ikokompas ko btad o kapapagintaw o manga Muslim. Na giyanan i sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyanan. Na malo tano ron anan inaloy, ka kinanglan anan a kapagnawan anan o manga Muslim, ka ibt ko Allah ka o kdgan ka o antonaa i mala a kasasabapan sa kagogolgolan ka i btad tano, na aya dn a miyakalala a sabap na kagiya maada tano sii ko kokoman o agama tano. Kapikiran ka man o aya tomitindg a gobyerno na gobyerno a Qur'an. 10 bo a kiyamikita sa Banggulo a iptawag sa madakl a taw a mbantay niyo si polano a miyamono, ka imanto na ikitas, na piyakatindg roo na tinimbang na miyaotong, na mataan ka makapamimikiran o talimono. Na miyada so kapamono. Opama ka mailay roo a 50 kataw a minipalantig a barokan iyan a miyamanakaw. Mataan ka mada so kapamanakaw. Na kagiya imanto na ino miyakadakl a di mamono. Ka kagiya so talimono ko isa ka mbinabataan a giyoto i ptharoon a lagid o alalang na miyaodod. pagadatan, nago sosolan, nago pakambayabayaan, ka kagiya skaniyan na talimono, na di dn mamono-mamono, ka kagiya ba a pangangandam iyan a parinta a photoon so losa sangkoto a kiyabonoa niyan ko di patot a bonoa. Di mabinasa so kapagilg. Na so kinisogo o Allah ko kapowasa, ago so kanjihad, ago so kapangitas, na mlagid-lagid ka. Kutiba alaykumus siyam, kutiba alaykumul qital, kutiba alaykumul qisas. Palaya dn anan kutiba. Na kagiya aya kargnay ko kiyabinasa angkaya paratiyaya angkaya kadaklan, na aya bo kiyababayaan iyan na kutiba alaykumus siyam. Ka kagiya amay ka so madapa alongan na pkakan sa prot salad o miyamakalala a manga bri. Kutiba alaykumul qital. Inipaliyogat rkano so kapakimbonoay, kapakitimbasa ko manga ridoay, na tig iyan a skano bo ka da pn maoma. Kutiba alaykumul qisas. Inipaliyogat rkano so kapangitas ko miyamono, na tig iyan a da pn a kiyanan maoma. Ka adn a ulama a inipta iyan a sa giyangkaya masa na di khapakay so kapangisas. Ka khalangan a tig iyan so taw na sa maoto na miyakatharo sa inikakapir iyan, ka inongkir iyan so Allah ko kinisogo o Allah sa inipaliyogat rkano so kapangitas, tig iyan a giyoto a di khapakay. Tig o Allah a inipaliyogat rkano, tig iyan a giyoto a di khapakay. Allahu Akbar, walillahil hamd. Pikiran ka man o 50 kataw a miyailay na kinipalat ka barokan iyan. Na mataan ka miyakadaya ka mapasang i kapangayam sa karabaw. Ka di ka makapkhodan. Maawid ka sa isa ka baga pira ka plalakad siya na raot nga torog na biga ka sa kanalalan. A pkhailay ko so pirak, na di ba rka pkaraw nga mandaro a tig iyan na. Dowa nga pirak iran, na miyapalat ka sa ikong kanan. Barokan kanan. Na imanto na ino di nakalari angkaya tkaw a makadg ka so motor ka na tig iyan a di ka bgay sa 10,000 na di nga di ka kowa motor ka ini. Ska pn i miyasala a piyangkawan. Makadg ka so karabaw nga na tig iyan a bgi so arga iyan. O 20,000 bgi sa 10,000. Aya pkhasala so tig karabaw. Angkaino, na kagiya imanto na kokoman i makaolis. O ba rka, pakaklit ako tsaka. Giyanan. Na anda dn i kada o kokoman o Allah na pagdn o Allah angkoto a kangkomono sii ko ltlt o manga Muslim. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa kitabi rasulih illa ju'ila ba'suhum baynahum. Anda dn i masa a tig o Nabi a so manga dato o manga Muslim na di iran ikokom so kokoman o Allah, na pagdn o Allah so kambobono, kapagonongonong, katitidawa ko ltlt o manga Muslim, na samanan anan na san tano mapapadalm a manga Muslim. Ka imanto na aya miyatay a Muslim, so bo so Mranaw ron, na so mira so 2,000 kadakl iyan, a da anan mapasad, na go da anan kapangangawidi, a pamamoloan dn samanan anan, a oman isa, na di niyan di ipagtign a giyangkoto opama, na kiyasalimboti ron, saya maana niyan na niyan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam, na miyaka-13 ragon sii sa Makkah na aya piyakalangkap iyan na so maana o la ilaha illallah, go so antap o la ilaha illallah. Aya maana o la ilaha illallah, na da a simbaan a rowar ko Allah, tinikodan a giyangkoto a 360 a manga barahala. Na aya antap o la ilaha illallah, na da a parinta a rowar ko parinta o Allah, go aya ikadowa, na da a kokoman a rowar ko kokoman o Allah. Oriyan iyan na piyakaawa o Allah sii sa Makkah, na piyakasong iyan sii sa Madinah. Initlo niyan so miyaratiyaya on sii sa Makkah, go so miyaratiyaya on sii sa Madinah, na piyakapamagigit angkoto a manga poso iran, piyakaisaisa siran, ka kagiya a pkatindgn so maana o la ilaha illallah. Na aya kiyatkimbgo sa ragon, na initoron o Allah so kabinda sa pdang, na liyalakaw iran a doniya, ka piyakatindg so maana o la ilaha illallah, da a simbaan a rowar ko Allah, da a parinta a rowar ko parinta o Allah, da a kokoman a rowar ko kokoman o Allah, na mitgompiya so pagtaw a aya pakaasal iran na mabibinasa. Sktano na aya bo di tano ipanonas so Allah i miyadn ko langit, miyadn ko olan, miyadn ko ragat, koda, miyadn ko loya, miyadn ko pila, miyapasad. Da kasabot i manga taw o ba siya ki ini a tonggora ko sa masgit. Aya kokoman iyan na kokoman i judge ago si attorney a inmbala a senate ago ki Congress. Ago siya ki ini a madadraga poon sa biskowan a sa palay sa cross. Na mlagid siran a palaya siran kapir. Sabap ko sa giyangkoto a kokoman. Wala yushrik fi hukmihi ahada. Inisogoan o Allah o ba ka sakoton so Allah sii ko kokoman iyan. Sa lagid o kiyatharo o Allah, "Wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada." Oba ngka panakoton so simba ka ko Allah sa isa. Al-israf fi tashri'ihi wa tahkimihi. Al-israf fi ibadatihi. So a tig o manga ulama sa doniya, so kisakoton ko Allah ko kokoman iyan na di dn a mbida niyan ago so kisakoton on sii ko simba sii rkaniyan. Na giya na piyakarayag tano i ka di aki ini lalayon o pamagosay o manga taw, pamagosay ko agama. Ka giyangkaya agama tano na di dn i makapmbayabaya sa taman sa di matampat so larangan o pd. Na giyoto ba a kagiya makaoma so Nabi sii sa Madinah, liyalakaw iran a doniya. Na ilay niyo man, si Tariq bin Ziyad, tlo-tlo siran a nggibo, na rinipagad iran a Maghrib, giyangkanan a Andalus, na miyapakatindg iran so Islam ko sold o miyakasobra 800 ragon. Sii ki Amr ibn al-As, na komiyoroj, na somiyong sa Misir, na biyobat iyan a Iskandariya, na miyakapatolan, na go niyan bo mako Iskandariya. Majiza a Sadusi, na komiyoroj siran, na giyobat iran a Iran, na miyaka-18 olan, na go iran bo mako a Iran. Oway. Sii ki ini a Muhammad Al-Qasimi, na komiyoroj sa giyanan a pmbtowan iran sa IBP. Giyobat iyan a aya maana niyan na Bangladesh ago giya India ago giya Pakistan. Sii ko miyakapira ragon na miyakaplangoy siran sa rogo, miyakatindg siran so Islam. Giyobat o Umar a Faris, na sobra 40,000 a kadakl iyan a manga sahaba a miyasahid on. Na giyobat iyan pman a roo na piyakatana iyan siran sa kota Lebu. Na giyoto dn i miyaolaola, aya maana niyan na so manga sahaba na sii siran miyamangikobor sa giyangkoto a manga wata na manga darpa. Ka liyalakaw iran a pd a doniya. Sii ki ini, antonaa ba ini, Abu Ayyub Al-Ansari, na so kiyagobata sa Constantinople sii sa Turkey, na skaniyan na pkhasakit na miyonot, na taman sa kagiya ka antonaa ini ptay, na piyanginsanan iyan a pakaonotn so bangkay niyan sa giyangkoto a darpa. Na kagiya piyangalimpenar iyan giyangkaya history. Giya kinanglan na mainengka o manga Muslim ka o di mainengka na kikarong sa sii ko pira polo ragon imanto na kalipatan so titotholan ko manga sahaba na anda dn i maranta so jihad ko manga Muslim na giyoto dn i kinitarmbang o bagr o Islam. Ka giyangkaya manga ridoay tano na di iran di panamanamaran na dhabhul jihad fi adhanil muslimin. Andamanaya i masombali so jihad ko pamikiran o manga Muslim. Liyusbihu ummatan adilla'un 'alal ard. Ka an siran mbaloy a pagtaw a makadadapanas ko liyawaw o lopa. Ka miyasopak so pangay ran, na kiyadaan siran sa panayaw, na mimbaloy siran a apr a da a ba kiran kemamala, ka kagiya miyada so bagr. So ngoy ka man a lagid a pasbi ago Qur'an. Antonaa i kidi iran rka? Lagid a giya di tano di kandadak. Sa mana aya kiyalebed a dona sobra 300. Dona manga lagid 100 sangkanan a da on pn kalebed. Kiyalebata sa ko Ahad. Na antonaa i kiyalebed sa manga taw na? Antonaa i opama na kiyapakatangkara angkaya manga taw a barang-barang a manga mongkar a di iran di kalebed. Minggolalan sa potaw, o minggolalan sa pasbi. Na skano di matao ron mamimikiran. Giyoto i sabap a giyangkaya kinibtad o Allah sa giyangkaya oson a giyangkaya Qur'an, na di dn anan khapakay i ba pamagalina, ka o alinan ka na di ngka mapakatindg so Islam sa taman sa bangkit so doniya. Giyangkaya kaoyagoyag tano, na giyoto ba ptharoon ko rkano, aya bo arga tano na simba, makapagidtaw tano ko kaoyagoyag a kasosoat o Allah. Na di dn o kita rowar sa kapakambayabaya o agama tano. Imanto, na ino miyabinasa so btad tano. Ilay niyo man, skano dn i di tano-tano, di ka oman dn tkemg so masa, na pphakala so manga ridi. Tkemg so masa na di ndakl so di mamanko, di manolis. Go di na aya bo pkr na pan na da ba wagogi a kagay na gogi liga. Na imanto na di sa masgit. So da ba nga pn sa walay, o so motor ka, o so trak. Sakataw a babay, aya niyan dn kiyatpad. Mada ko trak iyan. Miyabay a giyangkaya mama na matatpg iyan a 45 a ngaya kakad, aya ka babay. Di na ba nga di bganangan a musika, ka lbo rowar a ira ka kaini. Na o ba ka tero. Minibgay niyan on so musi iyan. Na ba niyan katataw di so trak iyan, kagiya o pdarga. Mimbakal so da manga kakawing a di somba-somba ka imanto na. Taman sa adn a ketoon na ka trak a pkhakoyong-koyong sa kilid a karsada ka aya di biyaloy a roti. Na aya bo kakedanan na matangkar so potaw. Wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadid. Inadn ami a tig o Allah so potaw a kapapadalman sa mala a bgr, na giyangkaya Muslim na go pn di matbal a potaw angkaya mbonobona niyan na mataan a pkalad na giyangkaya niyan di kapangarasi na go di niyan di kapotaw. Ka so jihad na pagompiyaan iyan so btad o manga Muslim. O mada so jihad na mismo siran so manga Muslim na sii dn magto ko kapphagintaw iran sii pn ko maito a ragaw na taman sa kalay. So jihad na iplindingan anan ko kabnar o manga Muslim, iplindingan anan ko ingd o manga Muslim, na aya mala na iplinding ko manga sogoan o Allah. Na giyoto a aya kada o jihad na mimbaloy so manga Muslim a lagid o apar. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na khasowa iran angkoto a pangnngkn a tatanglan sangkoto a palongan a di pamagarobangaan o mbarangbarang a da mranaranap. Lagid a giyangkaya miyaolaola angkaya manga Muslim, giyangkaya manga ridoay tano. Pikiran ka man, kiyabono iran sii sa Iraq, aya kadakl a opama na pisoson a manga nasyon sa doniya a miyabono. Biyono iran man a Afghanistan na lagid iyan. Biyono iran pn sii ki Muammar Gaddafi. Mbonoon iran angkaya miyakadakdakl a manga ingd a manga Muslim. Giya Samarkanda, giya Bukhara, giya Burma, giya Somal, giya Chad. Mbonoon iran a Kashmir a matatago anan sa pagltan a Pakistan ago giya India. Mbonoon iran a Filistin. Mbonoon iran a Mindanao. Na di mamagogopa a giyangkaya mbarangbarang a nasyon a manga ridoay o Islam a misampn bidabida siran sa pzimbaan na sabap ko kapakabibidabida o panarima iran ko kapagagama. Ogaid na igira a miyaoma sa aya mbonoon na so manga Muslim na pkhaisaisaa siran. Na aya masakit a sii na so manga Muslim a siyogo siran o Qur'an sa kapagisaisa. Na amay ka aya pagatoan na so ridoay na pkhasagomparak siran. Na sii siran na pkhaisaisaa ko salakaw sii ko kapagatoy ko manga ridoay. Andamanaya i kapakaapo sa giyangkaya manga Muslim. Giyanan, giyangkaya kasisip tano sangkaya doniya na sagad. Di tano sii tanto pagoti na pagkaganata tano. Mataan o Kadnan o kaoraot tano sa 20 ragon. Na banda aya bo kalamba na giyangkaya manga kangodaji. Sktano a miyamangitolod na Allahu a'lam o anan iran oto sa 20 ragon. Ka miyakalbod matay man so taw. Khatoon ka a miyakaokawlit a kangodaan na miyakamba na minipalatakan iyan a niyan na di peraoraoti. Khatoon ka a mrarmbang a karoma iyan, pakaooln o man isa a sa barokan iyan so pd iyan na miyapita na di mamalikwatan ka isa ka kagiya mamimikag so pd iyan ka miyatay. Adn a pd a miyakomiyan na miyaosogosog na iniyan di nipatay. Adn a pd a miisa ko sii kami sa nonongon. A siyag ito na ginawai akn na gibo kiyasinga iyan na minipalatakan iyan a niyan miyatay. Ha, siyag ini. Pmli ini man so miyakalbod matay so taw. Kuwan. Aya bo mitokaw ka na giyangkaya di nga di isinga iyan na bo mitokaw ka na miyakabinading na miniskot na miyapatad. Adn a mama a pagipon iyan so manok iyan, tig iyan a mataan a da pn a kiya, tig iyan a bowataan so pagapagis sa manok a kanai. Na aya bo minitokaw iran na miyapripis na miniskot a ombodon iyan sangkoto a titindgan iyan na miyapasad iyan sii. Na imanto na so Allah na ptawagn tano niyan sa tawbat kano. Ka so Allah na lalkaan iyan so rila iyan ko manga kaloloy. Innallaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musi'un nahar. So Allah na papaladn iyan so rila iyan ko manga kaloloy sa o ba tawbat so manga taw a mimbaradosa ko manga kadadaondaw. Na lagid oto a so rila iyan na kakayatn iyan ko manga daondaw, ka ipphangayanayaw niyan sa o ba tawbat so manga taw a mimbaradosa ko manga kagagawii, ka prilaan iyan siran. Ka so Iblis, ko kiyabogawa on o Allah na misapad sii ko Allah sa tig iyan, "Wa izzatika ya Rabbi wa jalalik, la azalu ughwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsamihim." Ibt ko kaporo ka, go ibt ko kiporo o darpa ka, hay Kadnan ko, ka di akn dn indka a kapndadag ako ko manga oripn ka sa taman sa so niyawa iran na sisii pn ko manga badan iran. Maana niyan na taman pn sa adn a napas ka na so Iblis na pndadagn, pndadagn, pndadagn ka niyan. Na simbag mambo o Allah sa tig iyan, "Wa izzati wa jalali wa irtifa'u makani, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni." Ibt ko kaporo akn ago so bantogan akn ago so kipoporo darpa akn, ka di dn mapipinda so rila akn kiran sa taman pn sa kapphmangni ran rakn sa rila. Na palaya tano dn pkhadosa, ipoon rakn na taman rkano inonta so ba kabaligi. Ka palaya tano dn pkhadosa na kinanglan na lalayon tano di makapamangni sa rila sii ko Allah, sii ko da pn sampay ko napas tano sangkai a tolan, sangkai a bakr. So giyoto ba, aya bo a panginam tano na so limo o Allah. Ka mapiya so Nabi na miyatharo iyan ko manga sahabat iyan, fi ma ma'na al-hadith, a o ba sanayoy sa rkano so simba niyan, sa ba niyan aya kisold ko sorga. Tig o manga sahaba a ba piya ska pn, ya Rasulullah. Wala anta ya Rasulullah. Qala wala ana illa ba'da an yataghammadani Allahu bi rahmatih. Ba piya sakn na giyangkaya simba ko na di akn ikasana na ba akn misold ko sorga. Inonta bo misampay rakn so limo o Allah. Aya maana niyan na so limo o Allah i panginam tano. Na aya kakhakowa tano ko limo o Allah na didirondan tano ron, mamangni tano ron sa rila, na ikapdi tano so salakaw di salakaw, adann tano so kanggiginawai, ilotn tano so kanggiginawai. Oway, ka ibt ka so manosiya na aya ki akalan doniya niyan omor na sadn sa kapiya niyan i parangay ko salakaw di salakaw. Giyanan i pitharo o manga lalantas i pamikiran ko manga ulama a so kon so mapiya i parangay na di phatay. Sa kna o ba aya di niyan kapatay, kapatay na ba di phatay so badan iyan, ka aya di phatay na so ngaran iyan. Ibarat na mapiya ka i kasisiringan, mapiya ka i katotonganay, mapiya ka i kakaroma, ibarat mapiya ka i kabobawata, na miyawapat ka, na ba piya pn ibarat na kiyalipatan so kokoboran rka sa kiyawapat ka, na maaloy so mapiya i kasisiringan, mapiya i adat sa tonganay niyan, masabat na pkhaaloy ka, na pkhabiyag ka gari. O makasanggibo maaloy so ngaran ka ko kapiya ngka, na miyakasanggibo ka maoyag. Ain wari siya ini. Aya kiyaoyag ka na miyaaloy so ngaran ka ko kapiya ngka. Aya kon a kiyamababa i omor na so marata i parangay a maaloy so ngaran iyan, na minitontog on so parangay niyan a di mapiya, na mapiya da pn matay na miyatay dn ka aya miyatay na so ngaran iyan. Maaloy so ngaran iyan, na di indidingila angkoto a di totola, sa tig iyan a, tig iyan a igira di totoan na di siya di tago so manga lolot iyan, na togo na kiya, kagabaan dn siya di anak a pkakay sa dalem a ino. Da pn oto matay. Na o matay a maaloy so ngaran iyan, na aya kisombat on na so parangay niyan a di mapiya, na giyoto, sadn sa kadakl a kapkhaaloy niyan a di piya kadakl a kapkhatay niyan. Giyanan, aya kapiya anan a mapiya i parangay a. Na so kon so manga mu'min na siran i saksi o Allah ko liyawaw lopa. Na sadn sa taw a matay a miraot sa 40, 10 a manga mu'min ago miraot a pakasorgaan o Allah ka mapiya i amal na pgaminen o manga malaikat, na ba piya da dosa niyan a inirila on o Allah, na tarimaan o Allah, pakasold o Allah sa sorga, ka kagiya gominiraw so 10 a manga mu'min. Ay, pariradaan o Allah, pakasorgaan iyan ka kagiya tanto mapiya a da siya kiya. Giyanan. Ino ko na risa, ilay na ka so pd ka na komakras ka ka di ka on mapaparo. Na di lang ka niyan na somasairang ka di ka masosorot. Ba kano ari kasokay sangkoto a di niyo kapngginawai. Hey, madagosok sokot na somagosok ka dman. Aya miyakapiyapiya na miyakanggaganata so totoan aya na sisiringan a na da a mithatalo o mani sa rata a ginawa o pagari. Ay dapat iyo giyanan tano. Ipoon aki imanto na pmimikiran o mani sa na sadn sa mipraratma iyan na ba piya aya pn sala angkoto a minipraratma iyan na, pangonaan aki sa pakipagompiya ron ka aya pitharo o Nabi na aya miyakapiyapiya ko miyakapraratma na sadn sa mangonaan kiran manga ngapi, na skaniyan i paganay a makakowa ko rila o Allah. Ago aya paganay a matarima so simba niyan. Ka anda dn i kapakapraratma o bo na miyasalangan so amal iran ka di khatarima. Na anda dn i kapakangginawa iran a miyakakorisik so Iblis ka tiyarima o Allah so manga simba iran. Sangkoto a di iran kapakapagironga na somising so Iblis. Giyanan a panamar kano di magibadat, ka ba dn katarima, i di kano pngginawai. Na giyanan. O ba dn a miyakasisi manga sii sa, giya kiyasagad a pakaradian a di tano ron a ipakaonot tano a isa nga psombaran o da a kiyabaygon o na ina. Aya inotan tano na so simba tano ko Allah. So kaisaisa tano ko di kinggolalan ko manga sogo niyan. Kapagawaan tano bo angkai a doniya, na pagdodon tano ko Kadnan tano sa lagid o kiyablag rktano a giyangkoto a loks tano. Pagari tano, balasan tano o Allah sa mapiya, minibolog a giyangkai a di tano di katototola, na ba piya pn ari ibarat na miyakaraw di na mababa, na aya importante na adn a masinggaw tano ron a tindg tano. Oway. Pero na kna isi ko opama na manga babay tano a giyoto ba, aya lalayon igira a psangkaan o manga babay na giyangkaya kiyasogo o Allah ko manga dato sa kapamangaroma. Oway. Na giyanan na san sa makapipikir san sa aya ipantag iyan na isa ka lapad a taya manok na tawbat ko Allah. Ka mataan a kiyabiyadosa. Miyadosa ko Allah ka. Pikira nga mano adn a miyomar ka a sorat i Pinoy na tig ka a Pinoy, giyangkaya sorat ka na sobra ini sa isa ka lapad a maliyo a taya manok na mataan a kapakilisig ka niyan sa sikatona. Oway. Na aya rka kan sii na dowa tano ka so pangni o bibiyag na sampay ko miyangamaopat. Amin ya rabbal alamin. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika nastaghith. Allahumma bi rahmatika narju, fala takilna ila anfusina tarfata ain. Aslih lana shu'unana kullaha ya rabbal alamin. Allahumma ahdi qulubana ilayk. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulah wa wasi' madkhalahu ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil jannata mathwah. Allahumma ij'alhu min ashabil yamin. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وانصرنا على القوم الكافرين. وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك. نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aduh.